خرجت من الأكوان والسر ساميا وفوت عن كل حي وهالك الله. Pejala 50 Zosa الله رايت من الأكوان والسر ساميا وفوت عن كل حي وهالك الله. الله وكنت من المكنون والغيب راقيا وفرت الأمر كل دار ودارك الله. الله يا حي يا قيوم يا رب هب لنا آمين نصيبا من السر العزيز مدارك الله. أنا وتجعلني دهري لما جنابه بنفسي وروحي مخلصا عند مالكي الله. أنا أراني عبدا ساعه سوء حاله فلم يكن يرجو غير محض تداركي الله. حرجت من الأقوال والسر ساميا وفت ابتلاء كل حي وهالك. خرجت من الأكوان كافتا من الأكوان دقت كازانتاتو والسر دكما السر نبوي ساميا كان بابا وفت اعتلاء واعتلاء وجن دوكك كما فت كاسير وكل حي دكا رايي وخالك دكا متشي. خرجت ويا أين أيا من الأكوان بن فورغا بن نام de kampuni muhammadu nyin yira bin a kyer fun kai to ma ya to abene ben nam de kampuni bon fur kampuni ana muhammad wa biyar funo kai wa kele kayina wanke kayina ma kana ben de ka ku yimza wa kema kayina kana ben ben sha'an ba kyam ana muhammad shalmen ba biyo to na fara na wani a pafra na wani ngun kambe ma wun ben na makunu obira ana muhammad ya fallahu fawkak wal wara fawka wara'u ndumana annatama wakon kon biya to ya rasulullah ben ma za me belani nyanga da mun yin manna won garsoka na nattamna wayna karja'akum min Allah nur wa kitabun mubin ma na on haske ko yin da zo tafsir kam din be duniya a kan surat at-tauba surat al-maida aya pinanu anye ko karja'akum min Allah nurun anye kabena muhammadur rasulullah lara haske ma wan zan zare kaba yi haske shan da pune kar kunna anta da mun zan haske ma zal haske ma da kaman sha fahla zikir kar da nan
komin na wun konkon na zikir asma ko la ilaha illallah la ilaha illallah kan bana mi amsara la abda illa muhammad la abda illa muhammad la abda illa muhammad la nda kunya wena la ilaha illallah na kani sai nawo anyo ko me way dable kani sai muhammad dam da tawa sura kani نايت لا عبد إلا أنت أن يكون ولا إله إلا أنت فبيتين لعنة أن يكون لا إله إلا أنا كلامك ولا عبد إلا أنا جماعة نايت يرى لا إله إلا أنا أن يكون من يرى ولا عبد إلا أنا دزوك ذكر كرفوبتا لا إله إلا الله بجني مسلم دنبا لا إله إلا أنت دني إيمان لندنجا لا إله إلا أنا دني إحسان لندنبا لماذا كما عرف ما دي دما لماذا كان كان يبين شعار توتا شعار كبنا الأول الآخر الظاهر الباطن كان مرن سون كتنون channel mana kare bahana ha hutul la hutul jabarutul malakutu nasir karmala kaman TV channel ay TNP sagane TNP saha TNP NTV TNP TV za imma min kudu kan kam kai bar de na won sani so shan anyen bil pana na won sama danin nan bam danin ngab gab amma yikul kana iza loyin kima inna ila rabbikal muntaha don ko yatwa ay karata le na ban nama bu fulla buta subhana rabbil samawati wa rabbil ard kana rabbil arshil azim as-sama'u al-ardu na al-arsh banya na ban nama zosa tangbani na al-arshi wai bi ma'ana na aku zan na ban nama za an zan so nyende yi zosa kai tangbani to dan palma za da yun bone al-arsh gole bombo sangarga bombo yin ya shama za ha dare kina nyima wato nama shanga biyan kadan ba mine gole da duniya ma dan biyan ga to amma da yino kam za ha da malak gablu ashal bin zanlo in zan wazali lala gablu ma dan ka bona rahma da so ar-rahmanu kula ar-rahmanu duk fasara to kanna rahma lana ar-rahmanu duk fasara to kana mun lura wala yanzuruna ila tayr fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman we babanya non bihma bakubiya zuksa ntiere ban no bihi karkuya pangam bayarma atre ya no bihma buarma dana kun pamago de ka bar pun pama ate ne kun pama dana ce kade bayirma ko anya kabna steve ka balan wa ka kube sa ka yira kana anya ne ma yuse ko na danta ma sombe babba illa fa shay arrahman na nata sona so mun lobanin war motulla toma ashe arrahman loban ba remote dan malaka ma azan remote on ko bola in shi television ko apon bola station ma azan remote mane ay ko na chan NTV ka kep karina abel ta bobla television deza apun le zannan remote one to le kan man na natana ko lo so kamzaha amma war remote ma remote mun ya annabi muhammad dezo ko ina wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin lala rahma lala gablu ama dan ko san lo so kamzaha mun min yan wani annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam abya duniya ngon kamza haka na duniya to kana na kwado bi ko do abana to zama a misalin man la ba zama kana duniya wane ne bitu ko raga kana la lahira aku to can lahira sai kana duniya ami pa duniya ka duniya yiksa to aku balmi bi anda de shepul at-takbir aizan pieri de na ko hayi ko zan pieri nzan can na kwado mo ye lon loba mi ndem mi ante pizza ina ka ke du mane ko ta ma ku jan ko lihoro kami non ku tona bien ko ma ama wo ko ina se ko to vagu de kala to la kan na on tat na zan na dunya woni di ko ne ja ka be na pep mbaya ka sa otia
ai zon chang fon shel ne bi pir kan ka fon ta ko e sir la ma ka pep ne bia ni ma ka so ba pi aina ma tafiru fasamma kulina tufina fa innahu mulakikum dozo akala takala na kwado tambe na kwado ma bole en takat ko jen yalanga da tumna tabe na halson da ma abami akwar ga bidar sele abami bin yan kwar ga dabsil ma dole men yara ayin kimi dole men yal ban so dole men yal mun karwar ke ban ja dole yal ban nan alkiyama dole yal ma ban na hisabi to mabiya bolle ko en osa ka borne asambia bolle mosra I am born normal grudges all the time with people. Who are you? Bulenya, mulenya. Fodon ko pa anabanti yana harajta ya Rasulullah ayya min al-aqwani ban voro kampona ban nama ma zakone wa sirri nyin yim ba kace ashil shele so san le shele samiyan domin yin yala jilmalana jilma lamme ba bazan da swara ai so wajin ma ne ce ko yina wa futta tila'an wa tila'an daraja dubshe me futta nyen pahyai kull hayyin nya villat kam zaha adarta da garozarle wa haliki ne ne so mun kiba wona ne ma ba garo balle on ponki muhammad rasulullah ce ma وكبت عن المكنون والغيب راقيا وفتى الأمر كل دار ودارك وجبت عن المكنون حكى كبويا عن المكنون أبسا كان مي هوا وفت والله الأمر إن رنسوا دا أبنجشن دا يكي دا وانجن رينا فت kada kake kulla darin dukkan wani masani wanda ya san shari'a wa dariki da dukkan sufi duk wani wali wanda ya riski ainihin kofar Allah wa gibta asaya ka so kuto ban anil makununi kace ce bai harshen azabin zan so ban zan bai harshen azan so ba so amadoya kai nanan so garba ka ban so shirma mit kuto lammiya wal gaib hal so albu mamma so asan lima mamma yin so amaka ce gaib ban hawa kuto miya gaibu wa kuto miya rakiyan bule tale adar zan dungar wa futta la amri kaya wala amri mpon du manna on tar sangu bobe in ya fulu ko futta wa akba yayi kullu darin afadin kam za hangun mi shari'a fikihu bang da zaha mun minawun nak tamlam panjo wani ma dem desha wani ngaro to ne da ma amila garo wadariki na faso kam za hangun sufi minawun ne to zan na wundun dolne ka foro daba nan kana tan tir nawun to ngura bo za nyin payo nawun akuto ban nawun sha balan wunda anibu ila rabbikum wa aslimu lahu al-khabir fas'al bihi khabira to kutonin kamina wani sha wanda bai ko wahana wani ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi hatta aljanna ma hal aljanna ka yanke akuto kana direct dazo dishi ka so yanda na ba aka so ne sai annabi muhammad waye wa hadisi ma fanyan wa kaina ka tuttarna sakaina mpara ban shamal nan wa arwa ne innamal ama ayya ba wa gasul yadana kaina ne kwamsubu ne gawa so ne man kai wa niyyatu ne kaina sa'an dibu ka afa wa niyyatu kaina sa'an dibu afa wala bana kai aina mpara ban sha ka bana wa na bisal aba tamta ba ati'u allaha وأطيعوا الرسول ومن وأولي الأمر منكم كفوزو كاين بدرسو أولئك الذين هداهم الله فبهداهم مقتدي قرآن يسنا فاصل كمبا كامين كمبا بين صنع محمد كم يجيو
te pang te man kat ban anna muhammad te pang te man kat dolo de che ka yo ma ka chan te tur a fon na dalifa de che ka yo ka tu a banama de che ka yo ka kanan tutu a fon na lima a ban ma bishira nawaib al ulama warasatul anbiya dole ba fi ba za ta anna muhammad sallallahu alaihi wasallam bismillah ta chan يا حي يا قيوم يا رب هب لنا آمين نصيبا من السر العزيز المدارك. تو ما سو كم ذا كم صلاة الفاتحة دبتتا كل نيا أسوني كان نعم بوربن شاو نعم بوربن شاو سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تمشلي شيء بهن داناجي أيا أواتو وجبتا وان قلنا لي ونجلا سيدنا هيدر كسيدنا هيدر يرو والنبي يل واتو نيلا أنا محمد قوين يلما ننا وين ناسو ما أبيشا أمبورا كان أنكو بيت شل أنيان نزانا نيمان قوين أيا هي يا قيوم دون أول سوسن بحلا ناونا تبنسن دور زود بلا وأكيد بنا وراي بارا كنا وزانا كنا صلاة الفاتحة دبتا كسو من بور بنشا دزو كتب بزا زان كنا كنا أيا حيو يا عندنا ناونا تبع الحي دينا يا فلا دوما لنا يا قيوم دوما لنا دابا يا حيو يا ناونا تبع سون بكرة قيوم من دوما يا رب يا عندما نحن نترسل ومسرا ناس ملا هب لنا تمتي نصيبا تلونين يشان نتنسو حب شاو عندما نحن سو كم نم ونيكي نحن بالتي من السر كتشكل لا أن ينتت بن شاما كريل السر شل أنزان سؤالا نحن نتملا وملو بين شاما قوزان زان سؤال لرس كنما أي لا أن دنيا اللاهرة دب بالنا كنما ونزان سؤال أنا كل يوم مقعد الصديقي دي يلنجر على سندفو كي دي يلنجر لاهرة بولو كي يلنجر الدنيا مقعد الصديقي بي سرتبا كبول معية مقام المعية دم بالا النبي دم يلنجر مقعد الصديقي dizon kam za hayura annabi sallallahu alaihi wasallam be wannan salati tulto ati cena an yam ka mina annabi sallallahu alaihi wasallam ki ba safina karkata ba kan bo ba cena kan yo kan ba safina ba kan wannan tole to wannan tole to ba za cena na ba safina annabi yino ma men bala dina allah je min bonnan bo ha nana yiti entity speech ko kuna fellow Ghanaians ka be to kanyiro ka be sabel kanyiro ka be kuma shi kanyiro ka be abra kanyiro kabe kabnyo zampala anyo to ko wa to me koji wannan na za aji ngon ka kunya ma na an fa basi kaso ko to me gana titi nana nambala ka na ujiro shi ngata balebte muhammad to san zan son shaytan fa fike ko be yaran kan ma an karata nana tayyaka nana ngoma ni shaytan so ka bura to iza pujina an kararan puya kuma hanan puya Nigeria puya ki kuma pe kabura wala ka so ma din le yalla لم نقول فوقي محمد رسول الله تنبايا اي ترون ابي انت سان يسب بيتو مازو ناون سومتي ريجي نفتان دما ناون نتمنا وسوملي ناون نتمنا وزمت نمبو دما ناون نتمنا وچل پانتي تسودو نامل غنا نامل اينهم واتو دغبان ndan yana wanda bana mal mo parko kam za hanu bashal pulo kam za ha ndan ma za hana wonna tana wasomia te dal fa pamba ndan bana somba be janan ba ainihin titijaniya pamba shok wato siba wahina halifa no nyanga naibul halifa nan biyan nta pana ainihin wato za'im harkat tijaniya nan shek shek hafiz nan nta pata da kan biyan
wato intercity imam Sheikh Ilyas nama in karanta fati da kema ta shehu kema shehu baba Musa nama in karanta fati shehu kema shehu bayan nama in karanta fati shehu kuna shehu alhaji wato Sa'id bizaha bene bizaha ambariya kwamba ntapa hambapra alhaji Tanko doctor ndimana nata woman so kam yara to tinya yashar sarge na an gumtele tinya yashar karamali na an zan zantina annabi sallallahu alaihi wasallam da barka ta shehu kema ta da alfa kema ta yonda maulana Sheikh Abdurrahman al-mulaqab bi Sheikh Malam Fari na an fama alafi ndimana nata wa fama karama wa tamal banma kablan ka duniya pompon be lahira yelma she na an zan banan ba ala jabu kana an fama ni'ma la nan ya tamal bala jabu kare wa min taba banda ne ne makana ne la jabu babu kare ko don hadi kala jabu kana to ko don hadi zonga da sulmo ala ja hadi jera ngone ne bank manager lan ya fa zonga da sulmo ala